Diyos, maray na hapon po sa indogabos mga tugang ko kay Kristo. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Punanta na po ang novena para kay Saint Anthony of Padua. Matindog po kita para sa opening hymn. Saint Anthony, you live a simple life, oh prayer and devotion to the sun and sorrow more. In loneliness and joy you serve the poor, with gentle care and loving heart. Saint Anthony of Padua, we implore, oh, teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us all to the path of life, in simplicity, humility, and joy. Spirit leads you on to preach the word, with vision of eternity and attachment of our faith. You care and share with missionary zeal. You hear with gentle love adore. Saint Anthony of Padua, we implore, oh, teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us all to the path of life, in simplicity, humility, and joy. Please kneel. Prayer to Saint Anthony of Padua, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Here mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at our hour of death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, pray for us. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang.
Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin nautob an sa imong kabuotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatian mina ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bolkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamigbi mo kami. sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan po, Martes sa ikadosing simana sa ordinaryong panahon, idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon. Pasasalamat kahagadan ni Mr. and Mrs. Antonio C. Balven and family, ni Williard E. Hernandez Jr., ni Mrs. Lilia Torilla, for all the blessings kahagadan ni Miss D. Pasasalamat ni Mr. and Mrs. Edsel Navarro and family, kan Lovino family, asin ni Nestor and Salve Madridano. Special na intensyon kahagadan ni Reynita Apalet for fast healing of Esteban Pataanaw na kahagadan ni Marie Crispy Lositanyo. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Paz dulot kang Marilia family, kalag ni Namamerto asin Rufino dulot kang Bien family, para sa kalag ni Rosita asin Eduardo dulot kang Ariola and Robas family, para sa death anniversary ni Maria dulot kang Bordales family, sa kalag ni Shirley dulot ni Julie Loob, sa kalag ni Efefania dulot kang Ayala family, sa kalag ni Maria Andrea dulot kang Espinosa family, para sa kalag ni William dulot kang Baldo family, para kay Maria Victoria, dulot ni Lawrence Bernadette T. Abapo, para kay David Sr. asin para sa gabos na kalag, dulot ni Marivic Liasos Mojado, sa kalag ni Gino Miguel, Nora, asin para sa gabos na kalag, dulot kang Lovino family, asin siring man sa kalag ni Elena, dulot kang Lims family. Sound check.
Banwaan nin Diyos, matindog tabi ang gabos sa pagpuon kang sa tuyang selebrasyon. Manawit asin magpasalamat, magsamba sin magmamahal sa Diyos. Sa ngaran kanama kan Aki asin kan Espiritu Santo, Amen. an pagkamuot kan Dios sama an biyaya ni Kristong kagurangnan an balaog kan Espiritu Santo mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Ako unta an sa tuyang mga kasalan tanganing magikitang maninigo sa pagdolot kan misa. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsosolsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurong sa mo kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong kasalan, daruhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, magkaigwalugod kami kandanay na takot, asin pagkamuot sa banal mong ngaran, tadai ka ng God nagkulang sa imong pangataman, sa mga pinatugmad mo sa imong pagkamuot, huli ki Kristong kagurangnan. Amen. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Ginuno sa ikadwang libro nin mga hade. Si Sennacherib, hade nin Assyria, nagpasugo kay Ezekias, hade nin Huda, asin ipinasabi sa iya, "Dai ka magpadaya sa Diyos na sa imong sinasarigan, na nagsabi na ang Jerusalem dai masasakopan kan mga hade nin Assyria. Nadangog mo kung ano ang ginibo kan mga hade nin Assyria sa gabos na mga banwaan. Pinag-uroy po ninda, makakaligtas daw kamo? Kinuha ni Ezekias ang surat sa kamot kan mga sinugo asin binasa. Danga nagduman sa templo, biniklad ang surat sa atubang nin kagurangnan asin nagpamibi. O kagurangnan, Diyos nin Israel, na nagtutukaw sa mga kerubin, ikasana ang Diyos nin gabos na kahadean sa daga, ika ang kaglalang nin langit asin daga, kilingan ang sa imong talinga, kagurangnan, asin hinanyuga ako, muklataan sa imong mga mata, kagurangnan, asin hilnga ako, danguga ang mga tataramon na ipinadara ni Sennacherib sa pag-ulog-ulog kan Diyos na buhay. Totoong gayo kaguragnan, na ang gabos na banwaan, rinumpag kan mga hade ni Assyria, asin isinugba sa kalayo, at sa inda mga anito, huli tabakong mga Diyos, kundi gibo kan mga kamot nin tawo, mga kahoy asin gapo. Kaya kaguragnan, sa muyang Diyos, ligtasan kami sa kapangyarihan kan tawong ini. Tanganing kagurangnan, tanganing mamibid ka kan gabos na kahadean sa daga na ikasana kagurangnan ang Diyos. Dangan si Isaias, aki ni Amos, nagpasabi ki Ezekias, "Ini ang sabi nin kagurangnan, Diyos nin Israel, bilang simbag sa imong pamibi, natabangan ka laban ki Sennacherib, hade nin Assyria. Naghimati ako, uyaan itinaram nin kagurangnan dapit sa iya. Pinag-ulog-ulog ka, pinagingisihan ka kan aking daraga nin Sion. Sa likodan mo, nagkukuyong-kuyong an payo kan aking babae nin Jerusalem. Kan bangking idto, an anghel nin kagurangnan luminuwas. Asin sanggatos may 80, may 5,000 ang ginadan sa kampo kan mga Asiryo.
Pagmata pagkaaga, nahiling nindaan dai mabilang na mga bangkay na nahuhutad duman. Kaya si Sennacherib, hade nin Assyria, binayaan ang kampo, asin nagpuli sa iyang pinag-eerokan sa Nineveh. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. sinusurog ng Diyos ang sa iyang banwaan sagkod paman. Sinusurog nin Diyos ang sa iyang banwaan sa god paman. Dakula ang kagurangnan, maninigong pag-umawon sa syudad nin sa tuyang Diyos, ang sa iyang banal na bukid, halangkaw asin magayon, iiyo ang kaugmahanin bilog na kinaban. Sinusurog nin Diyos ang sa iyang banwaan sa god paman. Ang bukid nin Sion, duman sa kaharayoan kan amihan, iyo ang syudad kan dakulang hade, ang Diyos, yaon sa iyang ineerokan, bantog na paalawan. Sinusurog nin Diyos ang sa iyang banwaan sa god paman. Pinaghorop-horop niya mo ang sa imong pagkaherak, O Diyos, sa laog nin sa imong simbahan, ang sa imong ngaran, asin ang sa imong kaumawan, nakakaabot sa mga poro nin kinaaban. Sinusurog nin Diyos ang sa iyang banwaan sa god paman. Ipagrokyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Espiritu, babasahon Ginoo sa Ebanghelyo sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, ang bagay na sagrado dahil ipagtao sa mga ayam, ang sa indong mga perlas dahil ipagtapok sa mga urig, tatibaad pagbatay-batayan ninda, o tibaad birikan asin kagaton kamo. Kaya gibuhon nindo sa iba, ang buot nindong gibuhon ninda sa indo. Huli ta ini ang katukdoan kan tugon asin kan mga propeta. Lumaog kamo sa hayakpit na pintuan. Huli ta halakbang ang pintuan asin mahiwas ang dalan pasiring sa karatan. Asin dakol ang minalaog dyan, alagad hayakpit ang pintuan, asin piot ang agihan pasiring sa buhay. Asin dikit ang minalaog dyan, mga tugang ang maray na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Pinag-summarize po ni Kristo ang bilog na Torah o ang bilog na commandments sa sarusa ng commandment. And that is the commandment of love. Sabi niya, kamutan nindo ang Diyos, siring man kamutan ang kapwa. So ining pagkamuot sa Diyos, siring man pagkamuot sa kapwa, sarusa na ining tugon, sa madaling sabi, sinda magkatakod. But sabihon mga tugang, ang pinaka-esensya kan pagiging Kristiyano, iyo ang pagibunin karahayan sa kapwa. Kaya ang pagbalos, ang pagibunin maraot sa kapwa, that is not an option for a Christian. Dahil dapat iyan sa buhay kan sarong Kristiyano. Ninulita bilang Kristiyano dapo, ang dapat na pigigibuta karahayan. Alagad, sabi nga ni Ibaga, it is easier said than done. Pasil taramon na dapat karahayan ang pigigibo, but in reality, dipisilon isabuhay. Dipisilon utubon ang pangapuda na inisasato na karahayan sa kapwa ang dapat nagibuhon. Alagad, minsan dipisil mga tugang, iyo ini ang pangapudan sa sato. Bako excuse na sabihon taday ko ang gigibuhon,
tamaluya ako, dahil kung ang gigibuhon ta dipisil, minsan dipisil, big-uubligar kita, kan kagurang na isabuhay iyan, ninulita, iyuda po yan ang identity kan lambang Kristiyano. Iyuda po yan ang pagkakaibata sa ibang mga tao. Ang Kristiyano dapat ang maging marka kan tunay na Kristiyano ang paggibo nin karahayan. Namumutan ko mga tugang saro ining magayuno na pagpagirumdom sa satuya gabos na minsan nga ni igwa kita mga limitasyon sa buhay, minsan nga ni bako man kita mga perpektong tao, alagad pinapagirumdom kita kan ebanghelyo na dapat yaon inipirming dapat nangingibabaw sa buhay ta an karahayan bako an karatan. Totoo, mga parakasala kita, nakakaginibo kita ki mga bagay na tumang sa kabutan kan Diyos, pero dapat ang nangingibabaw man giraray, ang karahayan, ang pagmawota na magibo nin karahayan sa kapwa. Mga tugang, kung nagdango po kamo sa Santo Ebanghelyo, binanggit ni Kristo digdi, ang sa iyang sariling version kan Golden Rule. Gabos kita, pamilyar man sa Golden Rule. Alagad, ining version ni Kristo kan Golden Rule, iyo iniso positive version kan Golden Rule. Nata, ang original kaya pong version kan Golden Rule, negative an statement. What do I mean by that? Ang Golden Rule baga bigtataram, daimo paggibuhon sa kapwa, ang habo mong gibuhon ninda sa imo. O yung ba yan ang Golden Rule? Aram ta iyan gabos. Daimo paggibuhon sa kapwa, ang habo mong gibuhon kan kapwa mo sa imo. Alagad po, kan sinambit ini ni Kristo, ang sa iyang version, on the positive side, ang sinabi ni Kristo, gibuhon mo sa kapwa, ang buot mong gibuhon kan kapwa mo sa imo. So, positive version, bakong negative version. Ano mga tugang ang mensahe ka ini? Very significant ining version ni Kristo, ninulit na pag kinumpara mo ining duwang version, dakula ang pagkakaiba. Itong original version po kan Golden Rule, dai mo paggibuhon sa kapwa, ang habo mong gibuhon ninda sa imo. In other words, the avoidance of evil. I-avoid mo sa mga bagay na habo mong gibuhon kan kapwa sa imo. Kaya, i-avoid mong gibuhon sa inda. Alagad itong positive version ni Kristo, more on the active side. Bakong avoidance, kundi doing good. Gibuhon mo sa kapwa mo at gusto mong gibuhon ninda sa imo. Ano mga tugang ang mensahe kinesa sa to? Pinapaginumdum kita ni Kristo that avoiding evil will not make you holy. Minsan pa naglilikay ka sa kasalan, dahil ka man magiging banal sa paglikay sa kasalan. Dakulon po ang mga tao na sa bilog na buhay, naghihinguan na maglikay sa kasalan. Importantihon po yan. Pero bako po yan ang pinaka-essence kan holiness. Naglilikay ka na dahil ka magmuda. Pig-a-avoid mo ang makiiwal. Naglilikay ka na dahil magkuakan bako mo. Naglilikay ka na dahil makaginibunin impure acts. Naglilikay ka na dahil mag-absent ang pagdomingo sa misa. Kung ang builog mong buhay, paglikay sana, bako yan ang tunay na kabanalan. Ang taramo ni Kristo, dapat active. Ang paglikay, marahay iyan. Pero nagiging kumpleto kung igwang good acts. Ang saro baga pong buksingiro, kung ang gigibuhon niya, maglikay sa nasasuntukan kaiwal niya, dahil mo siya manggagana. Kaipuhan na magbungag man siya. Taday man pwedeng sige niya sa naanlikay. Minsan matibayon siya maglikay sa bungag, kan kaiwal, pero kung dahil siya nagsusuntok, ay dahil siya manggagana. Arog man ka ng buhay kan mga Kristiyano. Naglilikay kita sa kasalan, pero dapat nagigibo kita nin karahayan.
Dakulon da po kaya ang mga tao, dahil magkuta kipikikibong sala, ang problema, dahil magkipikikibong tama. Kaya tanganing maging tunay na banal, magibo kita nin tama. Sangaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tanganing an sa kuan sa indong atang akuon man kan Diyos na makakamahan. Akuon man lugod kan kagurangnan Ang atang sa imo mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang sakripisyon in pagkipagulian asin pag-umaw. Marasa na kaming nalinigan kan gawi kaini magdolot nin pusong nakakapagpagaya-gaya sa imo, huli ki Kristong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, huli ki Kristong kagurangnan. Sa pagkamuot, sinisilibrar miyan sa iyang pagkagadahan sa buhay na pagtubod, ipinapahayag miyan pagkabuhay na liwat. Asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat mi, ang mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaiba kan gabos na santos, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, asin daing tapos kaming nagrorokyaw. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan. Osana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala, kan ambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan yamanin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan sa tuyang pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa kod na ika magdatong. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo.
Kami na nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo nakikimaherak na magkasararulugod huli kan Espiritu Santo. Ama, ginumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban papagdanaya sa malodok na pagkamuot kaiba kan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong obispo si Joel asin kan gabos na mga padi. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak ang samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan asin ang gabos na mga gadan dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaiba niya asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, ang gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Gabos kita mapamibi sa mga tataramo na itinukdo, itinugon kan kagurangnan. Ama niya mo, na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo. Mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa arwal daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikana nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita nin katuninongan. Peace be with you. Papa sa indo ang katuninongan. Kordero kan Diyos Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, taawi kami nin katuninongan. Uyan kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maoomayan. At amanon malugod kita kanawak asin kan dugo ni Kristo sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang,
maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami nan banal na sakripisyo na samuyang dinolot asin pinakinabangan, buhayon kami. Tanganing kaiba mo sa danay na pagkamuot, magtao kami kan bunga na magdadanay sagkod paman huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamugabos kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, magdanay manugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos.